Hola, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy vamos a trabajar nuevamente con el Arduino, los cables y el código implementado. Pero en esta ocasión tuvimos que usar un nuevo elemento, el diodo y un pequeño ventilador. El diodo nos ayudó para regular el paso del voltaje alrededor del transistor. Y aunque nos tomó unos intentos, pudimos hacer que el Arduino y el ventilador funcionaran perfectamente con la ayuda del código que utilizamos, que más adelante se estará viendo en el video.